Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Аккумулятор вӑйӗпе 60 ҫухрӑм кайма пултарать. Шупашкарта ҫӗнӗ троллейбуссем тинех рейса тухрӗҫ. Шухӑшлакан поэтсем пуҫтарӑнчӗҫ. Республикӑра 10-мӗш хут Геннадий Айхи ячӗпе поэзи фестивалӗ иртрӗ. Чаплӑ уяв туман пулин те 60 ҫул пӗрле тӗп хулари Горбуновсем бриллиант туй паллӑ турӗҫ. Малалла ҫитӗнӳ тума хистет Елена Бондарева самбо енӗпе тӗнче кубокне ҫӗнсе илчӗ. Чӑваш Енре инфляци кӑҫал Раҫҫейре вӑтам кӑтартуран пӗчӗкрех. Ҫав вӑхӑтрах промышленноҫ продукцийӗн индексӗ те чакнӑ. Ҫакӑн пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура пӗлтерчӗҫ. Унта республикӑн социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑн кӑҫалхи кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш Енре электрохатӗрсем, оптика тата хими продукцийӗ сахалрах кӑларма пуҫланӑ. Чӑн та, ку вӑл вӑхӑтлӑх пулӑм, теҫҫӗ экономика министерствинче. Пӗлтӗр республикӑри компанисем футбол енӗпе тӗнче чемпионатне тата Красноярскри универсиадӑна хатӗрленсе пысӑк саккассем пурнӑҫланӑ. Хальлӗхе ун пек ӗҫ ҫук, ҫапах та кӗҫех пирӗн предприятисем ҫӗршыври пӗлтерӗшлӗ проектсене хутшӑнмалла. Экономистсем хаксен улшӑнӑвне те асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Республикӑра, сӑмахран, апат-ҫимӗҫ мар, тавар тата пулӑшу ӗҫӗсем Раҫҫейре кӑтартуран пысӑкрах. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев мӗншӗн апла пулнине тупса палӑртма ҫитменлӗхе пӗтерме хушрӗ. Ҫавӑн пекех вӑл Шупашкарти индустри паркӗсен аталанӑвӗпе кӑмӑлсӑр. Усламҫӑсем валли пӗтӗм май туса панӑ, анчах та палӑртнӑ 26 резидентран пиллӗкӗшӗ кӑна ӗҫлеҫҫӗ. Тӗп чӑрмав газ ҫукки. Хула администрацин пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ку ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра татса пама шантарчӗ. Влаҫсем палӑртнӑ тӑрӑх, индустри паркӗ тулли хӑватпа 2022 ҫулта ӗҫлесе каймалла. Михаил Игнатьев ку тӗллеве хӑвӑртлатма хушрӗ. Чӑваш Ен ЕЮ тапхӑрне кӗтсе илме хатӗр. Кун пирки пире паян республикӑн гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен комитетран пӗлтерчӗҫ. Ҫуркунне 17 муниципалитетри 57 яла шыв-шур илме пултарать. Пӑла тата Кӗтне юханшывӗсем ҫыранран тухсан Патӑрьел, Елчӗк, Комсомольски районӗсенче пурӑнакансем шар курас хӑрушлӑх пур. Сӑмахран, пӗлтӗр Патӑрьелте темиҫе кил хуҫалӑхӗ ҫывӑхнех шыв ҫитнӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче вара хӳтӗлев сооруженийӗсем тунӑранпа унашкал нуша ҫук. Иртнӗ ҫултипе танлаштарсан юр хулӑмрах, пӑр ҫӳхерех. Ҫӗр хытах шӑнман, ҫавна май ирӗлекен юр шывне вӑл ҫӑтса ӗлкӗрмелле. Мӗнпур яваплӑ службӑсем ейӳ тапхӑрне хатӗр специалистсем лару-тӑрӑва асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Уйрӑмах пире пӑшӑрхантарать кашни ҫулах Улатӑр хули, унсӑр пуҫӑр Улатӑр районӗ, Пӑрачкав районӗ. Ҫак муниципалитетсенче хӑрушлӑх пур шыв ҫуртсем патне пырса кӗресси. Тӗслӗхрен, Улатӑр хулинче 200 кил-ҫурт микрорайон Подгорье тетпӗр эпир унта. Ҫавӑнта пырса кӗме хӑрушлӑх пур. Мӗншӗн тесессӗн пӗренчен унта Улатӑр шывӗ Мӑкшӑ Республикинчен юхса килет, тепӗринчен Сӑр шывӗ Пенза облаҫӗнчен юхса килет. Ҫавӑнпа та 400 ҫын патне унта хӑрушлӑха лекме пултараҫҫӗ. Республикӑра ҫураки валли вӑрлӑх хатӗрлессипе малалла ӗҫлеҫҫӗ. Хуҫалӑхсенче акмалли материала 50 ытла пин тонна янтӑланӑ. Ку вӑл планран 3% нумайрах. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн республикӑри филиалӗнче ӗҫлекенсем вӑрлӑхӑн ытларах пайне тӗрӗсленӗ ӗнтӗ. 88% паха. Кондициллӗ тӗш-тырӑ калӑпӑшӗ иртнӗ эрнере 4% ӳснӗ. Ку тӗлӗшпе уйрӑмах Елчӗк, Тӑвай, Вӑрнар, Вӑрмар, Шупашкар, Пӑрачкав, Патӑрьел тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче аван ӗҫлеҫҫӗ. Ку тӑрӑхсенче вӑрлӑхӑн 90 ытла проценчӗ паха. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, республикипе акана хатӗрлессипе 57 ушкӑн тӑрӑшать. Садовый микрорайонта пурӑнакансене центра ҫитме ҫӑмӑлланчӗ. Тӗп хулара маршруткӑсене автобуссем ҫумне 10-мӗш троллейбус хутшӑнчӗ. Иртнӗ кану кунӗсенче ҫӗнӗлӗхе 2000 яхӑн ҫын туйса илнӗ. Мӑйракасӑр транспорт ҫынсен кӑмӑлне тивӗҫтерет-и? Чарӑнусенче ӑна миҫешер минут кӗтмелле, Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Акӑ, ҫынсем тахҫанах кӗтнӗ хулари обществӑлла транспорт пассажирсем валли хӑйсен алӑкӗсене уҫрӗ. 10-мӗш маршрутпа ҫӳрекен мӑйракасӑр троллейбус Садовый микрорайонпа чукун ҫул вокзалне ҫыхӑнтарать. Рейса пурӗ 4 машин тухмалла пулнӑ. Анчах та пӗри юсавсӑр пулнине асӑрханӑ. Аккумулятор батарейи йӗркерен тухнӑран транспорт автономлӑ майпа ӗҫлеймест. Ку ыйтӑва троллейбус туса кӑларакан заводӑн татса памалла. Хула ҫыннисене хальлӗхе ҫӗнӗ маршрутпа 3 троллейбус турттарать. Эрне вӗҫӗнче вӗсен шучӗ планланӑ пекех 4-на ҫитмелле. Ну, эп ӗҫрен хӑнана ывӑл патне каятӑп. Пӗрремӗш хут ларса куртӑр-и ку троллейбус? Ҫук, ӗнер еще ларнӑ. Пӗрремӗш хут ӗнер ларнӑ. Ну, паян иккӗмӗш хут. Ну, кӗтсе тӑмалла пӑртак, конечно, халь вӗсем сахалӑн чупаҫҫӗ. А так вот питӗ килӗшет. Унччен ҫуран нумай утмалла пулнӑ, пересадкӑсемпе. Халь вот ларнӑ та раз ҫитнӗ. Троллейбуса маршрутпа пӗр ҫаврӑм тума 50 минут кирлӗ. Салона 80 пассажир вырнаҫать. Чарӑну ячӗсене саспа пӗлтернипе пӗрлех ятарлӑ табло ҫинче кӑтартаҫҫӗ. Хальлӗхе троллейбуссем кашни 20 минутран ҫӳреҫҫӗ. Каярах тепӗр машин хушӑнсан ҫак вӑхӑт кӗскелмелле. Аккумулятор вӑйӗпе ҫӗнӗ техника 60 ҫухрӑм кайма пултарать. Тахҫанах кӗтнӗ, конечно, пассажирсем. Ватӑрах ҫынсем те, ачаллисем те садиксен ҫӳреме кирлӗ. Кирлӗ. Тем более халь ҫӗнӗ ҫуртсем кунта строительство кирлӗ. Ҫын нумай троллейбусра? Пука нумаях мар, но майпен хӑнӑхаҫ. Ут халь Садовыйӗнче нумай хулана тухаҫ, центра тухаҫ. И этот центрта тоже киле пуҫларӗҫ. Садовый микрорайон енне кайнӑ чухне электричество штангисене тӗп пасар чарӑнура вӗҫертеҫҫӗ. Каялла килнӗ чухне Айхи тата Фучик урамӗсем хӗресленнӗ ҫӗрте линипе сыпӑнтараҫҫӗ. Водителӗн кабинӑран тухса ҫӳрес ҫук. Пӗтӗмпех автоматизациленӗ. Питӗ лайӑх, пире питӗ килӗшет. Пире ҫӳреме те аван, ачасене те шкула ҫӳреме аван. Ман мӑнук 33-мӗш шкула ҫӳрет. Питӗ лайӑх троллейбуспа. Проездной пӗрре паратпӑр та, маршрутка ҫине лариччен вӗт-ха укҫа нумай кирлӗ унта, маршрутка ҫинче. Кун пек проезднойпа пересадка тӑвать те ҫӳрет. Центра ҫӳрет, правильно? Центра ҫӳрет, центртан тата куҫса ларать тепӗр ҫӗре. Вот хӑвӑр мӗнле хак паратӑр? Лайӑх, питӗ савӑнатпӑр, лайӑх. Эпир савӑнатпӑр. Кунта пурӑнатпӑр та, кунта нимӗн те ҫукчӗ-ха маршруткӑпа, пӗрмай ҫӳрейместӗн. Троллейбус ҫӳрени лайӑх. Хула ҫыннисем троллейбус хӑтлӑ та ӑшӑ пулнине калаҫҫӗ. Унта кӳмелле ашшӗ-амӑшне, ватӑсене, сусӑрсене кӗрсе тухма меллӗ. Техника шавлӑ мар пулни те кӑмӑла каять. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров. Шупашкарта ҫӗнӗ маршрут уҫнипе пӗрлех 15-мӗшпе 22-мӗш троллейбуссен ҫулне улӑштарнӑ. Малтан вӗсем ҫӑкӑр завочӗ таран ҫӳренӗ пулсан, халӗ Чапаев ячӗллӗ производство пӗрлешӗвне ҫитеҫҫӗ. Троллейбус управленийӗн директорӗ Александр Каныгин ҫакӑ тӗрӗс утӑм тесе шутлать. Сӑмахран, 15-мӗш маршрутра пассажирсен шучӗ 20% ӳснӗ. Хула администрацийӗн канашлӑвӗнче ҫавӑн пекех хӑш-пӗр автобуссен ӗҫ-хӗлне те сӳтсе яврӗҫ. Пӗр усламҫӑ вӑтам калӑпӑшлӑ техника вырӑнне ҫула пысӑк машинсем кӑларнӑ. Ҫапла майпа килӗшӗве пӑснӑ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков асӑрхаттарнӑ тӑрӑх, енчен те пассажирсене турттаракан автобуссене улӑштармасан унпа тунӑ килӗшӗве прахӑҫлаҫҫӗ. Шупашкарта 10-мӗш хут Геннадий Айхи ячӗпе йӗркеленӗ хальхи поэзин «Голоса» фестиваль иртрӗ. Кӑҫал ӑна поэт ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ҫавӑн пекех фестиваль вӑхӑтӗнче пиртен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайнӑ тепӗр чӑваш сӑвӑҫне Иосиф Дмитриев Трера асӑнса унӑн сӑввисене вуларӗҫ. Раҫҫейӗн тӗрлӗ хулисенчен пуҫтарӑннӑ поэтсемшӗн Атӑл леш енче Геннадий Айхине асӑнса лартнӑ юпа патӗнче сӑвӑ вулани уйрӑмах асра юлчӗ. Геннадий Айхи чӑваш халӑх поэтне асӑнса 2008-мӗш ҫулта лартнӑ юпа Атӑл леш енчи Сӑвар этнопаркра вырнаҫнӑ. Скульптура авторӗ Виктор Аванмарт. Хальхи поэзин «Голоса» фестивальне те Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ Мускавра пурӑнакан паллӑ поэт, куҫаруҫӑ Алеша Прокопьев 10 ҫул каялла йӗркеленӗччӗ. Вӑл ҫулсерен ҫак асамлӑ вырӑна фестивале пуҫтарӑннӑ сӑвӑҫсене илсе килет. Хальхинче те хӗллехи ыйхӑран вӑранма пуҫланӑ вӑрманта пирӗн халӑхӑн мифӗсенчи, юмахӗсенчи сӑнарсем пурӑнакан этнопаркра Геннадий Айхин вырӑсла, чӑвашла хайлавӗсем, хӑнасен сӑввисем хӑйне евӗр янӑрарӗҫ. Ан тив, эп сирӗнпе пулам, яка хут укҫасем тултарнӑ йӑп-йӑпӑркка кӗсье тӗпне ирӗксӗртен пырса ҫакланнӑ тусанлӑ пӑхӑр вырӑнне. Мӗнпур саспа янрасчӗ унӑн. Нимпе те ҫапӑнмалӑх ҫук. Эп астӑвасса Айги фестра сӑвӑсене вуланӑччӗ. Мускав поэчӗсем, Питӗр поэчӗсем тата ытти ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен килнӗ поэтсем поэтӑн ҫӗршывӗнче утарта та, сад пахчинче те паян кунта вӗсем сӑвӑ вӑл хӑй стихийӗ-ха та тата урӑхла илтӗнеҫҫӗ, хӑватлӑрах. Шупашкар хӑйсем пек вунӑ ҫул ӗнтӗ фестиваль вырӑнӗ пулнӑ пирки, ун пирки савӑнмалла ӗнтӗ. Кунта килеҫҫӗ тӗрлӗ ҫынсем. Вӗсене эпир кураймастпӑр, кунта чӗррӗн куратпӑр. Вӗсем хӑйсен сӑввисене вулаҫҫӗ. Тӗрлӗрен, паллах, кашни хӑйӗн мене тӗнче курӑмӗ, чӗлхе, чӗлхепе выляни, темскер унта ытти-хытти маршпа усӑллӑ япала. Алеша Прокопьев хальхи литература аталанӑвне сӑнанӑ май Мускавра тата Раҫҫейӗн тӗрлӗ хулисенче пурӑнакан пултаруллӑ поэтсене сӑнран паллаканскер Чӑваш Ене чылай пысӑк ӑсталӑхлӑ поэта илсе килсе тӑчӗ. Атнер Хусанкай литература тӗпчевҫи Геннадий Айхи ячӗпе ирттерекен фестивале хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ сӑвӑҫсем пирки шухӑшлакан поэтсем тет. Вот Айхин нумай ҫул хушши итлекен пӗр виҫ-тӑват ҫын пулнӑ. Хӑйӗн тусӗсем, ӳнерҫӗсем, унта музыка ҫыракансем тата, ну, вӑл пурнӑҫ амак вӑтӑр яхӑн ҫул. Айхин вулаканӗсем ахаль те нумай пулмаҫҫӗ маршрутпа. Пулмалла та мар. Вӑл, мӗнле каламалла, эстрада поэчӗ мар вӑл. Кунта та поэтсем маршрутпа шухӑшлаҫҫӗ, шухӑшлакан поэтсем. Фестивалӗн икӗ кунӗнче наци библиотекинче сӑвӑ вулавӗсемпе пӗрлех тӗрлӗ кӗнеке хӑтлавӗсем, ӳкерекен авторсен видеопрезентацийӗсем иртрӗҫ. Ҫав шутрах пирӗн ентешсем те хӑнасене хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Тӗслӗхрен, Гуля Кабиловӑна эпир хӑйне евӗр ӳнерҫӗ пек пӗлеттӗмӗрччӗ. Вӑл юлашки вӑхӑтра спектакльсем илемлетсе те палӑрчӗ. Хальхинче художник ӳкерчӗкӗсене кӑтартнисӗр пуҫне кӗтмен ҫӗртен сӑввисене те вуласа пачӗ. Шупашкар поэчӗсенчен фестивале ҫавӑн пекех вырӑсла ҫыракан Дмитрий Воробьева, Светлана Гордеевӑна, Евгений Кремчукова чӗннӗ. Вӗсем Чӑваш Енре литература аталанӑвӗ, уйрӑлса тӑракан ҫыравҫӑсем ҫинчен каласа пачӗҫ. Сӑмах май, «Голоса» фестивале пӗрремӗш хут мар килекен Владимир Николаев та пирӗн ентеш. Вӑл Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ, МГУ пӗтернӗ, социологи наукисен кандидачӗ. Ҫапла вара асӑннӑ фестиваль Чӑваш Ене Раҫҫее илсе тухакан, Раҫҫее Чӑваш Енпе паллаштаракан литература элчи пулса тӑрать. Геннадий Айхи тытса пынӑ ӗҫе малалла тӑсать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Екатерина Ингалакова. Культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсем професси уявне мӗнле ҫитӗнӳсемпе кӗтсе илнӗ тата утмӑл ҫул пӗрле пурӑнакан Горбуновсен телей вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре? Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Выставка-продажа рыбы Камчатки. Побалуйте себя вкусными деликатесами. Нерка, кижуч, чавыча. С 26 по 31 марта в ТРЦ «Каскад». Цокольный этаж. Требуются отделочники в Москву. Вахта. Телефон 8 917 678 54 59. 6 апреля Дворец культуры имени Ухсая приглашает на концерт Государственного оркестра народных инструментов Республики Татарстан. 6+. Чебоксары! Вот это новости! Весенние куртки от 2500 рублей, ветровки от 2000, мужские и женские, размеры до 72-го. Где? На ярмарке верхней одежды «Ермак», проспект Максима Горького, 49. Санаторий-профилакторий «Салампи» предлагает с удовольствием и пользой провести ваш отдых. Путевки от 14,5 тысяч рублей, курсовки от 5700 рублей. Сауна, мангал, площадки ждут вас. «Салампи». Лечись, отдыхая. Звони 7373 43. Колбаса краковская от Вурнарского мясокомбината. Ничего лишнего, только мясо и специи. Оцените тот самый вкус краковской от Вурнарского мясокомбината. Встречайте яркое весеннее предложение от магазина «Первый обойный». Скидки до 50%. «Первый обойный», ТЦ «Фиалка», Эгерский бульвар, 40. Впервые в Чебоксарах легендарный цирк «Экстрим-арена». Большая группа экзотических животных, а также уникальные и экстремальные номера артистов ближнего и дальнего зарубежья. Спешите с 22 марта у торгово-развлекательного центра «Мегамолл». Ремонт обуви с полным апгрейдом. Реставрация и восстановление от ведущих кировских производителей, начиная со смены подошвы до полной замены низа изделия. Если менять, то только на лучшее. 27 марта ДК агрегатного завода ДК тракторостроителей. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. В Ленинградскую область требуются рабочие строители. Телефон 8 927 849 63 59. Фотограф Студио. Новая интерьерная фотостудия города Чебоксары на Ярославской 39. Приглашает на семейные и детские фотосессии по специальным ценам. Пополните ваш семейный архив красивыми и теплыми фотографиями. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Мы сохраним вашу семейную историю. Выставка-продажа рыбы Камчатки. Побалуйте себя вкусными деликатесами. Нерка, кижуч, чавыча. С 26 по 31 марта в ТРЦ «Каскад». Цокольный этаж. Эфирда Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Музейсенче, архивсенче, библиотекӑсенче тимлекенсене, ял-хулари культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсене, ҫыравҫӑсемпе художниксене оперӑпа балет театрӗнче саламларӗҫ. Професси уявӗпе пӗрле культура министерствин коллеги ларӑвне те ирттерчӗҫ. Культура тытӑмӗнче 2018 ҫулти пӗтӗмлетӳсемпе паллаштарнӑ май Константин Яковлев министр кӑҫалхи тӗллевсем пирки пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех пуҫтарӑннисене вӑл професси уявӗпе саламларӗ. Пысӑк ҫитӗнӳсем пурри савӑнтарать. Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ вӑйпа ирттерме пулӑшать. Пулӑмсемпе, паллах, мухтанмалӑх пур. Ҫак ҫитӗнӳсене тӑвакансем эсӗр, хисеплӗ ӗҫтешсем. Сире пурне те паянхи уяв ячӗпе саламлатӑп тата малалла та пысӑк утӑмсем тума сывлӑх сунатӑп. Чӑн та, иртнӗ ҫул Чӑваш Енри культура аталанӑвӗшӗн тухӑҫлӑ иртнӗ. Патшалӑх учрежденийӗсене юсама 248 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал та ӗҫлемелли нумай. Федераци бюджетӗнчен палӑртнине пурнӑҫлама 815 миллион тенкӗ килмелле. Пӗлтӗр ӗнтӗ вӑл ҫӗнӗ шулӗ клубне хута ятӑмӑр. Татах ҫавӑн пек кӑҫал пирӗн музей юсав ирттерме 7 миллион укҫа килет. Ҫана тӗпрен юсап музейне. Тата 2020 ҫулта ҫак уяв ячӗпе ӗнтӗ 100 ҫул Чӑваш Республики автотутӑх ячӗпе ӗнтӗ тата тепӗр икӗ учрежденине юсав ӗҫсем тума пултаратпӑр. Уявра культура вучахӗн чи хастар та пултаруллӑ управҫисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ, тав хучӗсемпе хавхалантарчӗ. Ҫӗршывӗпех палӑрнӑ уяв ансамбль купӑсҫине, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Эдуард Кириллова Раҫҫей культура министрӗн тав хучӗпе чысларӗҫ. Культурӑра 20 ҫул, 20 ҫул ытла ӗнтӗ ӗҫлетӗп. Питӗ хӑвӑрт иртсе кайнӑ пек туйӑнчӗ, мӗншӗн тесессӗн нумай-нумай ҫул мероприятисене хутшӑннӑ. Эпир ӗнтӗ Раҫҫей тӑрӑхӗнче кӑна мар, Турцинче пулнӑ, Венгринче пулнӑ. Ну, тата каяссем та кӑмӑлсем пур-ха ӗнтӗ. Ҫакӑн пек награда ӗнтӗ мана ӗнтӗ малалла та нумай-нумай тата пысӑк ҫитӗнӳсем туса пыма парать темелле ӗнтӗ. Кӑҫал Раҫҫейре театр ҫулталӑкӗ пулнине тӗпе хурса пуҫтарӑннисене татах та хавхаланса ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗҫ уявра. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Владимир Синдеев. Вырӑс драма театрӗнче «Учитель танцев» спектакль премьери пулчӗ. Театра ҫитейменнисем валли пирӗн телекомпани хӑйӗн сайтӗнче онлайн-трансляци йӗркелерӗ. Спектакле Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗпе лартнӑ режиссерӗ Сергей Юнганс. Альдемара сӑнарне Александр Смышляев калӑплать. Ун шучӗпе Лопе де Вега пьеси паянхи куншӑн та пӗлтерӗшлӗ. Юратнӑ хӗре килӗшес тесе ҫамрӑкӑн темӗн тума та пултармалла. Альдемара ҫӗрне пуянӑн хӗрне Флореллӑна юратса пӑрахать. Хӑй дворян йӑхӗнчен пулнине пытарса вӗсен килне ӗҫе вырнаҫать. Костюмсем, декорацисем, ташӑсем куракана вунулттӑмӗш ӗмӗрти Испани ҫӗршывне илсе ҫитереҫҫӗ. Камит-мӗнпе вӗҫленнине пуш уйӑхӗн 29-мӗшӗнче театра ҫитсе курма пулать. Артистсем вӑл кун спектакле тепӗр хут сцена ҫине кӑларӗҫ. Пирӗн телекомпани вара театр онлайн проекта малалла ӗҫлӗ. Шупашкарти Горбуновсен ҫемйи пӗрлешнӗренпе 60 ҫул ҫитнине уявларӗ. Бриллиант туйпа Анатолий Ивановичпа Зинаида Тарасовнӑна ЗАГС тата Мускав район администрацийӗн специалисчӗсем саламларӗҫ. Пӗрлешленӗ вӑхӑтсене тӗлӗнмелли туй ирттернине тата хӑйсем мӗнпе кӑсӑкланнине мӑшӑр пирӗн пултарулӑх ушкӑнне каласа кӑтартрӗ. Вӗсем пӗр-пӗрне ачаран пӗлеҫҫӗ. Иккӗшӗ те Йӗпреҫ районӗнче ҫуралса ӳснӗ, пӗр шкултах вӗреннӗ. Юрату туйӑмӗ вара чӗрисенче ӳссе ҫитӗнсен ҫуралнӑ. Ҫав вӑхӑта паянхи пек астӑвать мӑшӑр. Ҫулла эпӗ ӗҫленӗ санитаркой фельдшерский пунктра. Вӑл юлташӗ патне килнӗ. Тоже пӗр класра вӗреннӗ, юлташӗпе эпир пӗр класра вӗреннӗ. Только девятый класра вӗсене уйӑрчӗҫ урӑх класс. Вот вӑл отпуска каникула килнӗ Горькинчен. Вӑхӑта нумай тӑсмасӑр пӗрлешме шутланӑ. Шавлӑ уяв тума май килмен ун чухне. Туй кӗпи те, кӗреке тулли хӑна-вӗрле те пулман. Апла пулин те ҫакӑ Горбуновсене пурнӑҫ ҫулӗпе алла-аллӑн 60 ҫул утма чӑрмантарман. Тӗрлӗрен пулать, конечно, пурнӑҫ йывӑр, ҫӑмӑл та пулать, йывӑр та пулать, лайӑх та пулать, начар та пулать. Ачасем ҫуралсан юрату куҫ ачасем ҫине просто уважать тумалла пӗрне-пӗрин. И пӗри мӗн каласан теприне итлемелле ӗнтӗ. Пӗрлешсен мӑшӑр Тольятти хулине ӗҫлеме кайнӑ, Атӑл тӑрӑх карапсемпе ҫӳренӗ. Анатолий Иванович механик, Зинаида Тарасовна моторист, матрос пулнӑ. Ыттисемпе танах ӗҫлеме тивнӗ хӗрарӑмӑн. Тӑхӑр ҫул Тольяттире пурӑннӑ хыҫҫӑн Горбуновсем Шупашкара килнӗ. Анатолий Иванович хӑй ӗҫӗпех тӑрӑшнӑ. Зинаида Тарасовна вара склад ертӳҫи пулнӑ. Кил хуҫи пурнӑҫ тӑршшӗпех калавсемпе сӑвӑсем ҫырнӑ. Хӑйсен тӗлпулӑвӗпе юратӑвӗ пирки повеҫ те хайланӑ. Халӗ вӗсем икӗ ачипе, виҫӗ мӑнукӗпе тата мӑнукӗн виҫӗ ачипе савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Тӑванӗсем пӗр кӗрекене пуҫтарӑнсан вара юрлама юратаҫҫӗ. Ҫӑл ҫырма вӗҫли вӑрманӗ улӑмра ялан. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Наталия Егорова, Владимир Синдеев. Раҫҫейри самбистсем хӑйсен ӑсталӑхне ҫирӗплетрӗҫ. Тӗнче кубокне ҫӗнсе илессишӗн Мускавра иртнӗ 40-мӗш турнирта ҫӗршыв ушкӑнӗ 12 ылтӑн медале тивӗҫрӗ. Ҫак ҫитӗнӳре пирӗн республика спортсменӗн тӳпи те пур. Самбо Олимп вӑййисен программинче ҫук пулин те унӑн сумӗ пысӑк. Мала тухассишӗн 33 ҫӗршыври атлетсем тупӑшрӗҫ. Вӗсем медальсен 27 пуххине выляттарчӗҫ. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнче Чӑваш Ен чысне Шупашкарти «Спартак» спорт шкулӗнчи инструктор Елена Бондарева ӑнӑҫлӑ хӳтӗлерӗ. Вӑл кӑвак тумпа. Ҫӗршыв чемпионӗн ятне тивӗҫнӗскер Франци, Венесуэла тата Казахстан спортсменӗсене парӑнтарса финала тухрӗ. Унта вара вӑл Беларуҫри Анфиса Капаевӑна ҫӑмӑллӑнах ҫӗнтерчӗ. Халӗ Елена тӗнче тата Раҫҫей чемпионатне хатӗрленесси пирки пӗлтерчӗ. Сӑмах май, самбо енӗпе Раҫҫейри ӑмӑрту ҫитес ҫул Шупашкарта иртӗ. Тӗнчери чи вӑйлӑ атлетсем вара кӑҫал чӳк уйӑхӗнче Кӑнтӑр Корея тӗп хулинче Сеулта пухӑнӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн республикӑри Елена Бондаревӑпа пӗрлех Александр Бондарев тата Александр Федоров пулӗҫ. Малла ҫанталӑк пирки тата реклама ун хыҫҫӑн сире ирхи тӗпеле йыхравлатпӑр. Марина Карягина патӗнче хӑнара Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн илемлӗх ертӳҫи Юрий Филиппов пулӗ. Эпӗ вара сыв пулашатӑп. Эфирта тӗл пуличчен.